Cewri Gogledd Cymru. Amser maith yn ôl, cyn i bobl wybod am wyddoniaeth, roedd bobl yn byw yn mynyddoedd Eryri. Roeddent yn gweld mynyddoedd uchel, dyffrynnoedd dwfn a chreigiau mawr ym mhob man. Ond roedd problem. Doedd neb yn gwybod na deall pam roedd y mynyddoedd mor uchel na pham roedd y dyffrynnoedd wedi torri mor ddwfn i'r tir. Doedd dim esboniad gan bobl ar y pryd am sut roedd natur yn gallu newid y tir dros filoedd o flynyddoedd. Felly, dechreuodd pobl adrodd chwedla a straeon. Dywedodd rhai fod cewri wedi cerdded trwy'r tir. Pan fyddai cawr yn stampio ei droed, byddai'r ddaear yn suddo a dyffryn yn cael ei greu. Pan fyddai'r taflu carreg enfawr gallai'r garreg honno droi'n fynydd. Ar hyd y tir roedd pethau rhyfaidd eraill hefyd. Roedd meini hirion yn sefyll yn syth fel pe bai rhywun enfawr wedi ei gosod yn y ddaear. Roedd cromlechi wedi gwneud o gerrig mor drwm fel ei bod bron yn amhosib dychmygu pobl yn ei symud. Felly roedd y straeon yn deud mae'r cewri oedd wedi taflu'r cerrig a gadael y cromlechi ar ôl. Heddiw rydym yn gwybod bod rhew lifoedd, dŵr a gwynt wedi siapio'r mynyddoedd yma dros amser hir iawn. Ond, i'r bobl gynt pam nad oedd esboniad clir, roedd storiau a chwedlau am gewri yn ffordd wych o wneud synwyr o'r tir mawr o'i gwmpas. Dyma rhai o'r storiau a'r chwedlau sy'n gysylltiedig â Gogledd Cymru. Barclodiad y Gawres, Cawres Tre'r Cewri, Cawr Cwm Trwsgl, Twrog Gawr, Idwal Gawr, Cawr a Chawres Bwlch y Ddeufaen, Cawres Llechi Llyfnion, Cawr Ifan Goch, Cawres y Bwlch, Rita Gawr, Bendi Geidfran, Idris Gawr, Cawr Drewin, a Chewri Ysgodion, Offrom ac Ysbryn. A dyma stori Idris Gawr. Amser maith yn ôl roedd cawr doeth a phwerus o'r enw Idris Gawr yn byw yn mynyddoedd Eryri. Roedd Idris mor fawr nes y gallai eistedd ar ben mynydd uchel a syllu dros y tir i gyd. Gelwyd y mynydd hwnnw yn Cadair Idris. Ar ôl y gadair a ddefnyddiodd i edrych ar yr awyr a'r sêr yn y nos. Yn y nos, pam oedd y byd yn dawel a'r gwynt yn ysgafn dros y mynyddoedd, byddai Idris yn eistedd ar ei gadair fawr ac yn gwylio'r sêr. Roedd yn edrych ar y sêr yn symud yn araf dros yr awyr tywyll ac yn ceisio deall cyfrinachau'r byd. Dywedai'r hen bobl fod Idris yn cyfri'r sêr, yn meddwl am amser, a hyd yn oed yn cyfansoddi cerddi a barddoniaeth wrth syllu ar y nefoedd. Roedd yr awyr mor glir dros y mynyddoedd nes bod y llwybr lleithog yn ymddangos fel afon o olau dros ei ben. Un diwrnod roedd Idris wedi cerdded yn bell dros y mynyddoedd. Roedd ei esgidiau yn llawn pridd a cherrig bach. Pam gyrhaeddodd ei gadair ar ben y mynydd, tynnodd ei esgid i'w ysgwyd. Wrth iddo ysgwyd yr esgid, syrthiodd 3 greian mawr allan. A pam disgynnodd y 3 i'r tir islaw, fe wnaethant greu 3 bryn yn y dyffryn.
Roedd y bryniau yn edrych fel 3 tomen fach a dywedodd y bobl mai dyma oedd y 3 graen ddaeth allan o esgid Idris. Felly, pan oedd bobl yn gweld y bryniau hynny, roedden nhw'n cofio'r stori am y cawr doeth a oedd yn eistedd ar ei gadair ar y mynydd yn gwylio'r sêr dros Gymru. Chwedl Rita Gawr. Amser maith yn ôl, roedd cawr enwog o'r enw Rita Gawr yn byw yn mynyddoedd Eryri. Roedd Rita yn gawr anferth ac yn ryfelwr cryf iawn, ond roedd ganddo arfer rhyfedd. Bob tro byddai Rita yn ennill brwydr yn erbyn brenin neu arweinydd, byddai'n torri rhan o farf y dyn hwnnw. Wedyn, byddai'n cadw'r barfau hyn i wneud rhywbeth arbennig. Dros amser, casglodd Rita lawer o farfau. Yn y diwedd, fe wnaeth glogyn mawr allan ohonynt. Clogyn mor rhyfedd fel nad oedd neb arall yn y byd wedi gweld un tebyg. Roedd Rita yn falch iawn o'i glogyn ac roedd yn meddwl nad oedd neb yn gryfach nag ef. Ond, un diwrnod, clywodd Rita am frenin enwog iawn, o'r enw Brenin Arthur. Anfonodd Rita neges at Arthur yn deud, os wyt ti'n frenin go iawn, anfon dy farf ata fi. Rwyf am ei hychwanegu at fy nglogyn. Wrth gwrs, doedd Arthur ddim yn hapus o gwbl gyda hynny. Felly, daeth Arthur i'r mynyddoedd i wynebu'r cawr. Yno bu brwydr fawr rhwng y brenin a'r cawr. Roedd y frwydr yn hir ac yn galed, ond yn y diwedd llwyddodd Arthur i orchfygu Rita. Mae'r hen chwedl yn deud bod Rita wedi cael ei gladdu o dan y mynydd mawr yr Wyddfa. Ac felly, pan fydd bobl yn edrych ar y mynydd mawr hwnnw heddiw, mae rhai yn cofio'r stori am y cawr balch gyda'r clogyn o farfau a'r frwydr fawr a ddaeth ag ef i ben.